Bibigyan, hi ka, ano. Papasok. Dito, harap ka dito. Yeah, puso sa ako. Oh, may bata po. Ano, nakain sa anay na plato sa kaldero. Pumpkin! Hello. Wow, salin ko dun. Dinas? Gitna. Okay. Wow! Sarap! Mm. Yeah! Hi ka na, oh. Uy, pag naputol ini ma, may agawa mo. Ano na po mahuga? Papa, itinuwad na. Hindi naman tapon. Wala ka ba? Siguro tayo, kundi mamatiyan na. Natalaga. No! Hi ka. Iyon, si pa nga. Isip pa ma. Isip pa na. Masangit na kahit mo rin. Wow! Nalaglag sa damit mo. Ay, sa damit mo. Ay, ano, baby ko. Ay, ano, wala na, nalaglag. Sana. Tapon. Dito lang. Wala, magibo. Tapos, ang punang tabi ang bigyan. Kasi pang iskin na naman yan na. Ang bitna, di ba? Yummy. Ito na, rep mo. Wow! Diba? Sige, ayusin mo. Yo. Wow! Ay, oh, yung pa mo. Hinatay mo ka na. Wala ko ta. Pero, flying kiss ka sa kanila. Oh, bigyan mo sila. Upa ka, upa. Okay. Paano yung okay. Okay. Oh, it's na. Oh, that's one. Wow, ang sarap ng paa. Tawag yan. Dirty yan. Ang paa. Oh, may pasong sarap. Kunti na lang. Sino ba tao? Kamoy taon. Yel. Yan mo. Wow, like this is Lola. Bigyan mo ng kaldero, dali. Oh, kain eh. Kain na kayo, kaldero. Ayun, kain na kayo, kaldero. Yeah. Swell. Ano yan? Tama? Tama, ano? Like this. I love you. Paano yung I love you? I love you. Behave yan eh. Daddy, I had us in the bus. I'm saying, I love you. I love you. I love you. Are you round? The wheels on the bus go round and wow, galing ah. Round and swish. As the wiper on the bus goes swish. Flying kiss. Cute eyes. Oh, nakita mo yung crush mo. Cute eyes. Alali. Patingin yung cute eyes, baby. Yeah. Cute eyes. Uy. Cute eyes. Ito. Ay, yan ang dala. Pumpkin. Wow. Beautiful eyes. Wow. Hi. Say hi, friends. Hi, friends daw. Hi, friends. Yung mga itaob. Wala na pong laman, kaya itatab ko na po. Oh, meron pa pala. Meron pa, hindi ko na lang. Last one. Eat mo na yan. Last one. Wow, nalaglag. Ayan na, baby kilo. Ito. Sana. Ito. Ayan pa. Get mo yan. Wow! Simutin mo, ha? May content pa. Ayun pa. O, yun pa. Wala na. Naiyak ka lang. Oh, very good. Clap your hands. Clap your hands. Then, lana. Ubus na. Kaya, paano man po ang nilalagay po? Ginawa.
Oh, may water. Drink water. Hindi na nakikita yung mukha mo. More. More. Yan. Sige. Sige. Bus na? Yes. Thank you, Lord. Thank you talaga po, Jesus. Yan na, thank you talaga. Thank you. Jesus. Thank you. Kayo, paano lang po. Ginawa na nga. Nalalagay mo dyan. Hindi mo na yung auntie. Gusto po.